Tulin tuppa, vaatan siia, selja taha. Vana vene tehnika, kus sa tõin selle saida? Klienti. Jaa, aga siin on Bayeri maa kuidagi mootor vahel pandud, ma vaatan. Just. Keerama peal natukene. Aga punn on ees, vaata. Okei. Okay. Punn on ainult ees. Mosse, mis mosse? Ei ole nagu päris mosse ka, aga ikkagi on. Ühesõnaga, ma saan aru, et Moskvitsil on pandud Ecotechi turbomootor vahele ja nüüd Tõnis hakkab siia aju paigaldama. Ma tulen pärast vaatan, kuidas tal sellega läheb. Siis räägib ka, mis aju sinna läheb ja mis plaan on. No nii. Mosse projekti mäletate, ma olin siin, käisin, vaatasin selle üle, mis plaan on ja nüüd siis mõnda aega mööda läinud, ma mõtlesin, ma tulen siis, räägin Tõnisega ka ja ta räägib ise ka, mis ta siin leidis, mis probleeme siin on ja kas klient on siin üldse külas käinud ja vaadanud vahepeal. No tšau! Tšau! Ta lähemale see mikrofon. No räägi, räägi. No räägi, kuidas siis läinud on Tõnis. Kuidas läinud on või? No näed, aju on peale pantud, aga veel käima ja ei saa panna. Nagu ikka, kõikide projektidega päris hästi ei suju, kui mehaanilised probleemid on. Et elektri on üks asi, mida teed, aga autodel no, suhtuvad inimesed natukene kergekäelistest asjadesse. Et asjad on külge pantud, aga mitte nii, et nad oleksid probleemi omavad. Siin sellel Mosel oli siin taga kütusesüsteemiga. Ja siin mõned siuksed mehaanilised generaatori kinnitused ja no, rohkem oligi kütusesüsteemi ümber ehitamine. Me panime siis korralikult kapron voolikud. Et enne oli kasutatud pneumo torusid, millel oli lihtsalt peale pandud, et kolme pariga oleks need voolikud kumivoolikselt kapron vooliku küljest või toru pealt siis nii öelda täiesti maha lükanud, et see oleks siin lõppenud väga halvasti, kui kapoti all plitsitakse kütust nii kaua, kui mootor käib. Just. Natuke sai siis jahutussüsteemi ka upgradeitud, et ennem oli siin tehtud, oli siit turbojahutusest pantud kolmikuga siia üles, aga kui see mootor siia radiaatorisse lükkab selle vee sisse ja kuskilt seda õhkuset välja ei saa, siis nagu jääb siia õhukorks ja radiaatorisse tegime siia ülemineku, nii et ikka radiaatorist pääseks õhka või siis jahutusvedelik sinna paisupaakiga. Et praegusel hetkel tegelikult selle süsteemi puhul on see lisapaisupaak üldse ei ole üldse vajalik, et piisab sellest radiaatorist ja siit radiaatoris üleval olevast kärjekäed ja anumast. Ja kus aju paigaldus on läinud? Aju on talle peale pantud, sai ka siin natukene seda kaitsmekarpi modifitseeritud keedi olemas olevate releedega. Aga praegult on meil kuna Opelite kohta Inglismaalt midagi leiab infot, aga väga nadi on, väga palju peab surfama, siis üldjuhul jääb mõnikord see paigaldus siukse katsetuseksitusmeetodi peale ja tal on siukene coilback on olemas. Süüte coilback, aga seal sisemist võimendit ei ole, nii et sinna tuleb eraldi kommutaator siis juurde panna. Et see saab ka alles selgus siiski, et kui mootor juba ringi saab ajada. Ja kui me seda mootorit ka ringi ajasime, siis selgus, et eeldatavasti vänt käib kuskil karteri põhja vastu, kuna see karteri põhi on modifitseeritud ja vist ei ole seda mootorit ringi ajatud. Kuna siin on siis Mosse on kokku pandud Opeliga, aga siis see karteri põhi ei taha nagu niimoodi üks ühele sobida, siis seda on seal all ära tehtud, aga kuskil käib midagi vastu. Väike jõnks. Ajame tõstuki peale, jah. Siis vaatame uuesti. Üritame nagu mootori veel külge ette, laseme alt sile lahti, et saame karteri põhi äkki alt ära ja tõgvendada natuke seda karteri põhja tagasi panna, et kiire ja lihtsam. Mul aga selge. Ma põhimõtteliselt tulingi vaatan, kuidas see töö on läinud ja vaata, tõstame selle täna veel ülesema. Yeah. Siis tulen uuesti ja vaatame, mis seal alt paistab. No. Ai. Minu selja taga on üks päris huvitav jeep. Väga palju neid liikumas ei näegi veel, eriti neid tutikaid 2.8 diiselmootoriga.
ja see on lühikene ja ostetud põhiliselt ainult hobi kasutuseks käia metsas sumbata, orienteeruda või mis iganes ja nüüd on suured rattad alla pandud ja jõudu jääb natuke väheks, nii et praegu hetkel tulingi ennem siis võtan väikse kaadri ära ennem kui Lauri Tünosse läheb, sest et nüüd Tüno videosi meil on juba piisavalt, aga läheb kohe vaatab, mis siis see auto originaalis teeb ja mis siis siit välja võlub, aga praegu hetkel käib aju lugemine, mis on selle koha peal reeglina. Otsid protokolli või? Otsin, jah. Midagi muud on siin. Lauri otsib protokolli, et saaks ajule ligi. Peab ikka tähtis asi olema, et kui terve kuradi komanda on kohal, kõik vaatavad, mis vägevat on siin Vene autol. Okei. Okay. Vaatan peal põhjaga. Me näeme, kui kauge part on põhjast. See on ruumi. Õlivõttur, ühesõnaga. Õlivõttur, jah. On ei. Ruumi. No ta ei näe seda. See koht. Keerama vähe. Saad... Keera 90 kraadi. Keerama nurralist. Jah, küle peab. Nüüd on ta teisele poole vist. See on... Ei ole midagi. Va, see koht. Nii palju on? Tõmme alla poole. On vale pidi. No, seal on ka veel ruumi. Nii et, seal okay. On päris palju ruumi. Nüüd seal alla poole on küll ruumi. Jah. Jah. Okay. No jah. Lõikame selle ülevalt selle lahti. Killadi, kolladi. Kui vastu mootori jookseb? No käju kastile vastu. Käju kastis umpsi lihtne ajal vastu seda... Keret. Kere juba, jah. Siin on juba... Kusid muutud... Sealt kohast saad filmida eest poolt. Karju sellele muusikamehele, et sa paneks muusika kinni. Alexa, stop! Ta on muusika kinni, muidu tuleb veel copywriter ka veel. Ära võtame. Videot teha juba. Oota, aga see on... Ei, ma näen juba. See on ju täitsa lõmmi vajutatud ju. Jah, muidugi on lõmmi vajutatud. Vastus. Okei, okay. Ja vaata, mis on äge lugu on see, et siin on punktitud ainult kinni, vaata. Siin kohas on punktitud põhimõtteliselt, vend võtab õlivõtturist ju ülevalt poolt. Ju. Näed, jah? No, siin on see on väga halb lugu. Lest. Esimene on lihtsalt eest on, näed, siit eest on ka, näed. Läheb vastu, on ju? Jah. Ei, ma näen, jah? 2 mm, on ju. Okei. Poisid. Nüüd tuleb siis see mingi magusam osa, et siit. Jah, no see läheb siia vastu. Jah, ta võitab alla kohas. Nojah. Oota, kus ta punktitud oli? Siin on näinud niimoodi punktitud, et ta võtab lihtsalt nagu... Aga ta on üksese sees, vaata. Anna. Ja ta on üksese sees. No ikkagi vedel oli, nii ei olla. Tiigiga kinni vastu. Ja teisse, et äkki on... Siia on vastu käinud. Siia on ka vastu käinud ikkagi, et see... Midagi on, jah. No me peame põhimõtteliselt... Teegi, see on siis nagu... See on ikka korvi kõvendatud koht. Jah, see on selles mõttes, et nagu... Idee on ju kõik okei, okay, aga kui sa tahad nagu, et ma Tünos võtaksin maksimumi ja Tõnis paigeldaks aju, siis tegelikult peab ka ülend raud seda toetama, et me tekiks sellest olukorda, et Tünos ein on seda kepsu täis. Siin on hästi näha, kuidas ta on, ja ta on ainult starteriga ringi käinud mõned korrad. Jah, no autot pole veel käinud olnud. Jah. Ja siin oli ka veel omakorda, siin oli ju mingi 2 senti vahet. Jah. Et noh, see esiteks, kui suur pööre on, siis seal mootori põhjas tegelikult ongi väga vähe õli ja on väga kriitiline, et see oleks õli põhjal väga lähedal. Ja see ongi isegi mõeldud, et see toetaks vastu õli põhja, et tal jääks siia õli võtmes vahe. Jah. No aga tee kordas, sikana. Jah. Tee uus. Pärast näita mulle ka. Uskumatu. Mida ma kuulen? Opel Mosse käib. Tõin korrad seisma panid, ma tulin just filmima. Sa said voolu või? Joo, see on seisma ka pidanud. Siin suuremat ei ole vaja pakku filmimist. Väga hea, sellist kaadrit meil oligi juba. Tehke oma YouTube, mis asjad käivad. Mis?
Kus on ainult lille, ainult lilli ja liblikad, sa näidate? Ja, ja. Miks ta seis või? Põnevaks just. Just ma räägin, sellepärast ma jooksingi. Ega ma muidu ei tulnud siia jooksu kalle. Mis tal oli, see jaots vedelikku? See jaots vedelikku siit tuli. Et kuidas ta sai sealt tulla? Ma ei tea, aga ma tegin praegu lahti siit. See on õhkal sees võibolla. Ta lükkas. Ta lükkas praegu. Alt üles. Jaa, aga tegelikult. Ta peaks vastu pidi tulla. Sellega jooksed, masin on vaja seisma jätta keski. See natuke jooksed. Ei tulla, vaata õhumullid tulevad sealt välja alles. Alles esimene käivitus. Aga ütlesin ju see, et see on seisma jätmiseks, mitte sa ei jookse, kurad ämbri järgi. Et õli hoiam õli kokku. Ei, ta pani korki peale. No mille jaoks? Aga mis seisma jätad? See kas käib? Seisma jätad siduriga tõnud. Nii kui vanasti oli seisma jäänud, lasid vaid siis käigu sisse ja lasid sidur lahti. Mingi asi jääb seda toitma sellesest. Ja aga seisma jäi praegu. Üks see rõhk oli. Oi! Ma ei tea, kui hästi kuulda on, aga ma sõidan lõpuks selle Bemmiga, mis siis saabus meile Tartust mõni aeg tagasi. Mälu värskenduseks ütlen teile, et see on see sama pruun, kuldne või pronks või mis karva ta nüüd on. BMW E46, mis sai siis neliveoliseks ja on 8 AP käigukastiga. Tõin tegi siin põhiasjad ära, loomulikult on siin veel keskkonsool, ma saan aru, 3D printida ja siin käigukangi ümbrused on juba siin valmis teinud mingisuguse prototüübi, mis on vaja viimistada. Ja loomulikult siin on hästi palju mürana, siin on siin kõik koliseb ja müriseb, siin on polsterdus veel sisse panemata, aga minu töö ei ole sellega tegeleda. Mina proovin, et käigukast töötaks ja et mootor oleks hääles. Hetkel on see minu esimene 10 kilometrit, mis ma selle autoga sõidan. Ja ma olen täitsa sillas nagu. Et see käigukast on ju täitsa lahe. Okei, seda on vaja veel seadistada, sellega ma ei ole veel tegelenud, aga ta töötab nagu täiesti eeskujulikult. Praegu ma proovin siin, mul on trimmi nupp, ja ma proovin siin kütuse segud üle kontrollida, süütetabelid üle kontrollida ja mis põhiline, et turborõhk oleks kontrolli all, siin on nupust võimalik seda keerata 0,6 kuni 1,1. Aga no praegu ma olen siin 0,8 barri juures ja see ikka sikutab, no see on ikka täitsa lahe sõita. Kuidas meil edasi läheb, mis siin on vaja muuta, mis on vaja siin teha või mis ma siin tegin, sellest ma siis räägin ilmselt homme hommikul, kui ma tagasi tööle jõuan, sest et siin väga hästi ilmselt ei kuule, ma loodan üldse, et siit midagi peale jääb.